ဆိုတော့ သူက အာဆာကို အရေးယူဖို့ အနေအထား ဖြစ်လာတယ်။ ဆိုတော့ အာဆာ ခေါင်းဆောင်ပိုင်းကို အရေးယူလိုက်တယ်။ ပြီးမှ RSO ကို ပြန်ပြီးမှ စင်ပေါ်ကို တင်တယ်။ စင်ပေါ်ကို တင်ပြီးမှ သူက ကျွန်တော်တို့ကို ဖိအားပေးတယ်။ မင်းတို့ ဒီအဖွဲ့တွေနဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ပါ။ ဒီအဖွဲ့တွေက မင်းတို့ရဲ့ ဘုံရန်သူကို တိုက်မှာပဲ ဆိုပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ကို ပုံစံအမျိုးမျိုးနဲ့ ဖိအားပေးတာပေါ့။ မင်းတို့ ကျွန်တော်တို့မှာလည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အကျပ်အတည်းတွေ အများကြီးရှိတယ်။ သူက သူ့ရဲ့ နိုင်ဖဲပုံစံမျိုးနဲ့ ကိုင်ပြီး ဖိအား Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála así buli re. Añí yián tókkan video clip anní 1 minute 3 second. Eçé hotá hoódde ibá óilde Mog bagir tumiya nái, uggúa media re de asé interview dedde. Zará Bamis buzó mor báiyain, onora age no fúno dile yián hámaha fúno, Mog bagir tumiya nái hotá. Ar zará Bamis no buzó, añí onoráre baiththá gorí buzái dibolla buli yóre Allar modot loi baiththá gorí edit gorí yóre anní de, ziyán koumottú fúna fore zorurotor hotá. Tumiya nái. Yián onoráre buzái dibolla anní de mor báiyain, buzó né? Ite foila cúrur maze hoódde yián hotá hoddúr giyé goi yián onora buzí no faribá, ki hoódde hoi fare na. Rohingyar murubbi ókkole, Rohingyar murubbi ókkole buli itará hoódde, hoódde añára ARSAr ei dhang gonsong ókkol, ARSAr de asé zin gonsong ókkol asé, itaráre mariyóre hone Rohingyar murubbi ine. Itaráre mariyóre hoódde Arabbar zaiyóre hoódde itará ARSU hoódde party hoódde ibáre tuli aniyóre hoódde tumiya nái hoódde buli hoódde tuáñra tumiya nái hoódde ARSU party ibálla mil. Ibálla hoódde tuáñralla miliyóre hoódde tuáñrar zin zati ducmon asé ARSA, inore hótom goríbolla e ARSU partyre hoódde tuáñra milo. Te itar hotá óilde hoódde itara hoódde endilla bábe hoór, endilla bábe hoór, ARSAre mariyóre hoódde ARSU tonzimore endilla bábe tuli ainto sar, añárálla milai dito sar, zen tará ziti fare fán. Tará ziti fare fán, e bábe hoódde ARSA, ARSU partyre hoódde aniyóre, Arabbar hoódde añárálla hoódde join ó en hoór. Hálake hoódde añára ítaralloi miliyar bútottu no, ítar hotá óilde. Añára ítaralloi miliyar bútottu no. Ki hoiyé de, Arabbar hoi Rohingya koumore. Rohingyar murubbi ókkole hoódde. Tumiya nái hoódde buli hoódde ARSAr gonsong ókkolore hoódde añára mariyóre, ehón zibá añárar ARSU party asé, ibár loi hoódde tui mil. Tor fúañti miliyóre hoódde baki din añárar ducmon ókkol asé, ARSA. Buzó nái? Bouñyandu, bouñyandu mani itarar zati ducmon. Zibá asé ARSA, ibáre hoódde itarar ARSU partyr uddé miliyóre tuáñra itarare maro. Itarare hótom goró. Tuáñra itaralloi milo. Yiánor juwab maze ite hoódde, hoódde ARSU partyre hoódde itara endilla gorí tuli aner, zen tará ziti fare fán. Tará ziti fare fán, buzó nái? Lekin añára yiánore lekan gorí ano. Añára yiánore kobul no gorí. Hoódde añárar dhahottú yó, añárar dhahottú yó hoódde beca beci corut o corayet ókkol asé. Corayet ókkol asé añárar héntu yó. Hoódde itara endilla bábe tuli aner, zen itara ARSU partyre añárálla milai di, hoódde zen itara ziti fare. Ar dhahottú añára Arkanore hoódde kobza gorí félaiyi. Hoódde itara zitibálla buliyóre ham yián gorédde, añára yiánore hoódde bilkul añára kobul no gorí. Itar hotá óilde, buzó né? Ín honodinó kobul no goríbo. Ar Rohingyar murubbi ókkol, onora ziyán goijjó, onora zubanottú no fúnileyó, Mog bagir zubanottú hoór wa tuáñra zalle hotá hoiyó, hé, íte direct aiyóre online hoói der wa, fura duniyaire hoói der. Rohingyar koum no bana, fura duniyai fúne tar hotá. Tuáñra itar loi left goríyore ARSUre maribálla buliyóre ziyán goijjíla, tuáñrar muúntu no neiliyó, ó murubbi ókkol. Íte niz baze hoói der wa. Tuáñra ki hoiyó de yián? Ki hoói milai de yián? Tuáñra Rohingya koumore hók diya foribó, laini bali no zo, añí dekí de. Ó Rohingya koumor hotá gom gorí buzíyo. Mog bagir loi milo, añára no milto hoói de no, lekin milibar ekkán torika asé, Rohingya koumore hók diya foribó. Rohingya koumore de asé, tuáñra dilla network ziyán hári loi yián diya foribó de, lain híba loi tuáñra itar loi milibálla hoiyó de no, itar hotá buzá zadde. Foila cúrur maze ite hotá hon na ainné. ARSA partyr gonsong ókkolore hoódde mari, hoódde añára ARSU party zenno tuli ainní, ibálla hoódde tuáñra milo, bouñyandu din asé. ARSA, ínore hótom goríbolla buli tuáñra ARSU party loi milo, tuáñra din bekkúne miliyóre hoódde añára hoódde mili, itarare mari. ARSU party itaralloi milai diyóre, ARSAre maribálla tuáñra itaralloi milo de. Rohingyar hók dibálla no, itar hotá to sobutor. Buzó né? Ite ki hoiyé, direct inkar gorí diye. Añára ettór bekkún no. Tuáñra endilla bábe tuli ainno ARSUre zen tuáñra ziti faro. Ar dhahottú añára Arkanore kobza goijjí. Honodin añára kobul no goijjó. Hotá buzó né? Itar kúlasa hotá óilde buzó né? Ó Rohingya koum ókkole ebar buzó goi. Rohingyar murubbi ókkole Mog bagir loi miliyóre ki Rohingyar hók loibálla zadde? Hé niyote mili de? Naki ARSU partyre tobah de borbad goríbolla? Itarar loi left goitto zadde Mog bagir loi. Itar hotá to clear. Rohingyar murubbi ókkole ARSU itarar loi milai di maitto zadde hare? Rohingyar tonzimore. Rohingyar ARSA tonzimore maron mani fura koumore maron. Hotá buzó né? Ín óiye de Rohingyar murubbi ókkolor nam no hoileyó, ín sobut, itar hotá to bekkún mani uthi zargoi. Ín óiye de Rohingya koumor de asé, zin hátiyar dóijje de oinno tonzim ókkol asé, itarar plan óiye de Rohingya koumore tobah de borbad gorí don, Rohingyar hókor jomaatore Mog bagir loi miliyóre tobah de borbad gorí don, yián óiye de itar de asé asol hotá. Hotá buzó né? Lekin ite yián kobul gorí no. Ite kobul gorí no. Eta hoódde itara hoódde añára Arkanore kobza goijjí. Buzó né? Itara zadde, ARSUre tuli ainiyóre hoódde zite, tara zadde yián óibolla, añára yián honodin dim. Ítar maáni hotá buijjó né? Te ebar buzó goi hó Rohingya koum. Onorár murubbi ókkole ar ARSA party hoó de hín de oinno oinno party zin asé, híine ki Rohingya koumor hók kela gorédde? Naki ARSA tonzimore tobah de borbad goríbolla Mog bagili meri yián saádde? Ítar hotá to sobut buijjó né? Baki Allah hefazot goijjé yó. ARSA tonzimore muúmikká Allah hefazot goríbo incállah biiznillah. Ór fura Rohingya koum ókkol zattú zenan gorá foré. Allah zaré zedún toufik de, añí yar age hoilam, ehóno hoidde. Allah zodi tobah no gorédde óile fura duniyai e mikká óile yó honó din íbare kessú gorí no faribó. Hé, job tok Allah tobah no goré, buijjó? Yián uore ki biccác rakí, age zendilla de mosót goijjíla, tiañye foicáye, jane, male, zubane, zaré Allah toufik diye. Hók adai goríbo bazi ókkol. Allah hefazot gorouk Rohingyar tonzimore, Rohingyar tonzim ókkolor ducmon nizor koumor uore, añí yar age hoilam, ehóno hoidde.